Atu hi interview kan rak tuah dingmi hi kanmah Chin miphun chung i historian kan neimi Pu Za Peng Sakhong le The Chinland Post tawn biaruahnak kan rak ngeihnak caan si lai. Atu kan biahalnak van thawk colh ko usih law tu bantuk caan na kan pek caah kan i lawm. I a hmasa ah na chungkhar le na rianṭuannak atu a hlan i na sian na kainak na van kan chim kho hnga maw? Chinland Post cungah ka lawm. Keimah hi Aipur khuachuak ka si. Cun 77, 1977 ah Mandalay University in Bachelor of Arts ka dih. Cun 81 ah Master ka dih. Cun 95 tiang kha Mandalay University le Rangoon University ah History Department le International Relations Department ah ka rak ṭuan. Cun 95 in rian ka chuak i 98 ah USA ka kal. I kan nupi hi Stella Sakhong si. Ka fale pahnih an um. Moses Sakhong le Joseph Sakhong an si. Annih hi tlangval an si cang. A upa hi bank ah ṭuan, a naupa hi US Air Force ah ṭuan. I kanmah i atu nanmah chung i sakhong tefa kan ti lai cuti nanmah nan pa sakhong hi atu na fale hi a fale hi thluachuah Pathian nih tampi thluachuah an pek hna tiah kan hmu i zeiruang ko si dah hitihin nangmah siseh kan u Daniel sakhong siseh kan Dr. Lian Hmung sakhong siseh a dangdang zong tampi an um i Pathian nih zei ruangah dah hitin thluachuah a kan pek hnga tiah na hi ruahmi um maw? Thluachuah an pek hna tiah nan ti caah kan i lawm. Voi hi ka pa hi hlan lio kan ngakchiat lio ah hin atu chan i dei hlan i thlacam timi hi a rak ngei cang. 1960 hrawng khan deihlan nazi pali khin zingka khin a tho i biakinn a thla a cam tawn. Cun ka nu zong hi cucu si ve. Zingka deihlan khin a tho i an pahnih biakinn ah an kal thla an cam siloah inn ah khin thla an kan campiak. Cun ka pa hi thongkhat zakua le kum 20 le kum sarih hrawng ah khin Khrihfa a rak lut i a luh cangka khin Pathian hi biatak tein aa tlaih i Pathian ah a duhning le Pathian upat ning hi vei ah Khrihfabu rian a ṭuannak zong ah hin biatak tein ka pa hi Khrihfabu lei le Pathian ca hin cun a rak zuammi si a si khawh chungin Matupi i Cawngse a ṭuan lio zong ah khin Cawngse ah lawng si loin anih hi missionary phun zong a ṭuan. Pakhat te cuka cun ka pe chih rih lai. Ka pa hi Matupi Cawngse a ṭuan lio ah an khua khin cakei nih minung pakhat a rak seh. A rak seh i khakha Pathian kong a chimh tik hna hi cakei a sehmi pa hi a ruak cungah cakei na bawh ngam a si ahcun Khrihfa kan lut lai tiah an rak ti i Khrihfa nan luh ding si ahcun cakei cu ka bawh lai ti mipa ruak cungah cun cakei cu a bawh i cu cakei cu a kah ve i kha ban kha cutluk cun zumhnak ṭhawng a ngeimi a rak si. Cucaah cun kannih unau hi midang he cun tahchunh ahcun santlai lo ngai kan si ko. Sihmanhsehlaw kanmah le kan tawk te hin cun Pathian nih hin thluachuah tampi kan pek ti hi cu kan hmuh i kan i lawm ngai. Hi ka nu le ka pa thlacamnak si timi ka chim ka duh ka lawm. Atu Kawlram na chuah tak hnu in atu na rak kir ṭhan zong a caan a tam pah men lai. I zeitin dah Kawlram in na van chuah i atu na luh ṭhan hnu ah teh zeitluk dah Kawlram hi aa thlenrem? Inn le lo zong siseh, uknak lei zong siseh, zeitindah na hmuh ning si? Kawlram ka chuah hi 1998 ah ka chuak i 2017 ah khan voikhatnak ka rak tlung. Inn le lo lam le sul aa thleng ngai. Rangoon Mandalay zong siseh, cun kanmah Chinram Hakha Thantlang, cun kanmah kan chuahkehnak Aibur Zophei, cun Falam peng zong hi aa thleng ngaimi ka hmuh. I pakhat. Pakhat belte cu physical in khi thilri le chawva lei in kan i thleng ngai na tein khi lungthin lei cun kan i thleng lo ti ka ruat. Lungthin lei hin cun khi kan moral hi corrupt ngai si rih ko ti khin ka ruah. I palh zong ka palh kho. Khi lungthin lei hin cun cu tluk kan ṭhang lo i thilri le chawva lawng in kan i thleng i kan ṭhangcho i lungthin lei in kan ṭhancho lo tikah hin hmailei ca kanmah ca zong hi ṭih nung hnga maw ti zong hi a chel cang ah ka ruah a chel zong um. Sihmanhsehlaw atu biaknak lei in kan pale pawl le cun atu kan ram hruaitu upa pawl nih biatak tein an kan hruai thiam si ahcun hi zong hi moral lei zong hi ṭhanchonak tampi a rak um lai ti hi cu ka zumh ko. Ṭhatnak lei in ka zumh ko. Natein atu tu hi cu kan chambau rih ko rua tiah ka ruat. Uknak lei in teh atu politics lei in ti atu hi democracy kan i thlen cang ti si le a federal le democracy hmuithlam khi teh zei bantuk dirhmun khi va si ti si law ti na duh i atu lio kan Ti cu kei cu ka ruat lo, tlau ka duh lo. Israel miphun zong khi atu tiang khi an hmun ko cu mu. Taluk zong khi zoh hna law America ah khin an umnak khi kum 200 hrawng si ve cang. Atu tiang khi tampi an hmun. A cheu ahcun banana tiah America nih an kan ti. An chim duhmi cu kan titsa cu ai hre. Asia pawl cu Taluk le Asia cu titvun ai hre. Natin an chung hi cu a rang an kan ti cu mu. Khi Mirang bantukin an ruah ti kha an ti. Sihmanhsehlaw vai ah Mirang kan chung ah hin anmah ruahnak kan ngeih ko bu ah khin kan ram tlaihchiatnak cu kan nei peng ko. Khi bantuk i miphun dawtnak le khi bantuk i tlaulonak ding ca mu zeiti khi dah biapi biaknak ma biapi maw kan nunphung biapi maw zatlang bu dah biapi hnga zei nih dah kan khin tlaih kan a dangdang ramdang atu Vietnam pawl zong mu tu China na ti bantuk zong tampi an um le zeiti nih khin khin a tlaih hna ti khin Hi biaknak le holh le ca le nunphung hi kan pehtlaihter cu a hau. Atu kannih hi Pathian kan biak tikah kan nunphung le kan sining hi Pathian biaknak chungah hin kan khum khawh, kan tenchih khawh khi a hau tiah ka ruat. Hi Pathian biaknak le kan nunphung khi kan ṭhen si ahcun kan tlau colh lai. Atu Kawlram chungah mi tampi nih an theihmi Pio miphun khi zoh hna u law an zinci hmuh sang cu mu. Ca ṭha tein nei, an civilization a sang taktak. Khi hlan chan ah Taluk ram tiang an kal kho. Tlakrawh inn ṭhaṭha an sa. Cun thir te hna, vei te hna ṭha tein an tuah khawh. An hnipuan aa dawh tuk. Sihmanhsehlaw an miphun tlau. Zeicahtiah an Pathian kha vei ah an zinci hmu le Pathian kha pehtlaihnak a rak um lo caah a si. Atu kanmah zong hi kan nunphung le kan ca le kan holh vialte hi kan Pathian he pehtlaihter kan hau. Atu CACC bantuk an tuam hi a ṭha tuk ka ti. CACC bantuk an tuah tikah hin kan biaknak le kan nunphung le kan ca hi tikhin a kan pehtonter tikah hi bantuk pehtonnak a um chung paoh hi cu fawi tein kan tlau lai ti cu kei cu ka ruat lo. Hi hi a biapi taktak. Cucaah cun CACC te pawl zong hi Khrihfabu tampi le kan miphun nih hin biatak tein kan ṭanpi cio hna khi a ṭha ngai, a herh ngai tiah ka ruat. A dang kanmah i Chin tuanbia kong ah tlawmpal van lut ṭhan usih law. Chin miphun hi Taluk ram in zeitindah Laitlang kan luh ning le a cheukhat nih atu Mindat lei nih khin Pio kan si a timi zong an um. Macun atu kan ramri kan Kawlmi Zaw pawl nih khin annih khi Chin Zo an si ko a timi zong khi kan um. Mah pawl i miphun zeitindah Laitlang kan rak luh i tu bantuk i miphun ṭengnge pawl ti zeitindah kan min kan i pek ning i tu bantuk kan dirhmun te kha hmuh ning na kan chim kho hnga? Vei hi kan Chin history ṭialmi kan u le kan pa le tampi nih hin Taluk ram i Chin dynasty te pawl, Sihuangti te pawl khi kanmah atu i Chin miphun hin kan i pehtlaih tiah a ruatmi tampi an um. Natein khikhi pehtlaihnak pakhat hmanh um lo. Hlanlio i Kum 2000 hrawng i Chin timi min le khika i Jin timi Jin dynasty timi pawl khi atu holh ning le hlan lio kum 2000 lio holh le aw chuah ning he zeihmanh pehtlaihnak um lo tiah Dr. Lehman zong nih fiang tein a chim. Dr. Lehman cu kan Chin nunphung le holh le kalning kha kum saupi a rak lehlami si ti ka mu. Amah zong nih khin chim i keimah zong cucu ka pommi si. Taluk siangpahrang Chin dynasty te pawl, Sihuangti te pawl le kanmah Chin history he cun zeihmanh pehtlaihnak um lo timi kha chim ka duh. Cun Mindat hrawng ah pio kan si timi kha cu khi khi cu zei khi a hram um loin khi a thei a dong tapar i an lak sawsawhmi bia si. Khakha cu a hram um bak lomi bia si. Tete an piah kho lai ti zong ka zum lo. Zeicahtiah tiah an i pehtlaihnak tete hrim um lai lo. Cun vei cu Pyu miphun cu tampi kan hmuhmi cu hlan lio ah Kawl nih sal ah an rak tlaih hna. Cuka cun an chiah hna. Cuka cun cuka khua cun phei cun an chiah hna. Cuka khua cun tacun an chiah hna timi tampi kan hmuh. Laitlang he vei hi Pyu miphun hi pehtlaihnak pakhat hmanh rak um lo. Cun Phu Win Tawng ah khin a cheu nih Phu Win Tawng khi Laimi kan rak umnak ba ngia ti khin chim. Phu Win Tawng khi zo law kum 1000 lio i an rak suaimi Phia Zohthu pawl vei pawl khi Buddha bata he a pehtlaihmi thil lawng te si. Cucaah cun khika a pawngkam hrawng ah pakan popa hrawnghrang a pawngkam hrawng khi cu hlan lio khi cu kan rak um e. Khi more than half population khi Chin miphun nan si. Sihmanhsehlaw 1911 census ahcun Chin miphun 11 lawng an si an um tiah Fani Vol zong nih a rak ṭial cu mu. Cucaah cun khika hrawng ah Chin miphun cu tampi kan rak um ko. Sihmanhsehlaw Mindat i piu kan si timi kha cu khi a hram um lomi bia a si. Zaw zong hi Zaw hi cu an bei ko. Zaw pawl hi cu kanmah Chin miphun an si ko. Cun khika hrawng i Zaw peng i aa ṭhialmi kanmah Laimi vialte zong khi Laimi an si ko. I pakhat belte cu Zaw khi hlan lio ah Kawl he Fa tuk ruang i a kalmi si ti khi si le sifah ruang cu ruang cu um ve le zeitindah mi hi refugee hi kan si ko maw si lo maw timi nang hmu ning mu amah anmah nih economic migrant an si ti bantuk an ruahnak zong khi zeitindah nang le Khakhi a kan timi kha cu bu tu ta tlawm deuh cu an kan timi si lai. Zei ruang ah te cun Kawl acozah nih Laitlang hi zeitluk in dah rak hrem kan ti si ahcun hlan lio ah masala chan ah khan lam an kan tuah piak lo cu mu. Zeicahdah lam nan kan tuah piak lo tiah hal tikah Chinrang hmat thret pi si mi si bu an ti cu mu. Sihmanhsehlaw masala cozah nih Bible ca bantuk in an i tlaimi lu hnim pa wun cin do i ngia mi ngia timi cauk ah khan lu ta padana an ti than cu minung hi a biapi bikmi si ko an ti cu mu. Natin Chinrang ma ba ma thret pi si mi si lo lam ma lam ma phope nai bu an ti cu mu. Khakha kan nih minung kha lu ta padana an ti ko natin Chin tong i lu mia ku lu lu ma thim bu kan ti ko lai cua. Khakha si cu. Cucaah cun zeitluk in dah minung kan si ko bu minung bantukin an rak kan rel lo i khi saram bantuk thilri sawsawh bantukin an kan relmi kha zeitluk in dah political ya in mu kan rak temtuar cang timi kha mi tampi nih khakha chim ahcun a tam tuk. Khakha upama pakhat ka chimmi si, banabia pakhat ka chimmi si. Economic refugee lawng kan si lo, political hrim in hlan lio tein zeitluk in kan hrem timi kha khakha a lang tuk cang. Hi tutan ah hin ram ikai Facebook i biahaltu an um i US fimcawnnak le Kawlram fimcawnnak hi na phak hnu zong in mu hika na rak um lio zong siseh zeitluk dah aa thlei aa thlau? Aa thlau ko. Aa thlau ko. Hika ah hin keimah zong university ah kum 15 hrawng ka ṭuan mu. Khika khin kan fale an siangkainak ka zoh tikah khin aa thlau ngai ko. Cucaah cun atu i Zophei Global Zophei Seminary kan fale kan ratpi mi hna zong hi khikha US i fimcawnnak an tuahmi tete le vei pawl kha chimthiam hna seh, theithiam hna seh ti kan duh ruangah hin tampi hi kan ratpi mi hna si. Aa thlau ngai ko. Zeikhom si zongah hika kan fale nih America lei i fimcawnnak kong a sining le cun zei khika i kan fale zong zeitluk in dah an i zuam timi kha hika kan fale zong nih thei hna seh ti ka duh. Hika kan fale hrim hi biatak tein US lei kan fale bantukin i zuam ve hna seh ti zong kha thapek ka duh hna. Tunai na fapa kha ve ah Air Force ah a ṭuan ti na van kan chim tikah khan te zeitindah Air Force lei kai ding in na forhfial i atu te zeitluk in dah kal ai tim? Atu hi keimah nih ka forh lo, amah nih a duh a duhmi si. Atu hi kum li ṭuan cang i chikkhat a chuak a chuak. Joseph Sakhong si, kum li tling cang i a chuak ṭhan ta lai. Cun university kha a peh ṭhan ta lai dihlak in. Khan hnu khan a duh si ahcun Air Force ah a lut ṭhan lai. A duh lo si ahcun a leng ah um cang lai. Atu cu kum li tling cang i an contract kha a di cang i atu ka tlun ahhin cun inn ah um cang lai tiah ka ruat. Tutan Zophei Global Seminar le Hakha Congthia lam phungpui a rak tlung pa ti khan i thei i na rak hnawhchannak le mah hi zeitin dah hmuitinh mi um? Asi, Hakha Congthia lam hi hlanlio kan pale nih an rak cawhmi si i atu kan kalmi nakin meng 15 hrawng in a nai deuh tikah can tampi a sef. Can tampi a sef leng ah hin vei ah tuante zong in emergency si tikah Hakha khi Lautumra Zophei lei in fawi tein Hakha khan rak Hakha sizung khan pan khawh i ka bantuk ca khan Hakha Cawngthia lam hi kan thar chuahmi si phunpuai kan tuah i atu acozah zong nih an kan lakpiak cang caah hin acozah cung zong a lawmnak tampi kan nei. Cun Global Zophei Seminar hi atu kan tuah hnawhchanmi cu US lei kan fale le US lei lawng si loin global Zophei kan fale le hika Kawlram i ummi kan fale pawl hi i hmuton hna selaw, bia i ruah hna selaw, i kom hna selaw, i daw hna selaw timi kha kan i ruahchanmi si. Cucaah cun a biapi kan kan i tinhnak hi kan fale mino caah khan a si. Kan fale mino zong kha caan tampi kan pek hna. I kan fale mino tampi zong nih America, Australia i cacawn dan le zeitindah sianginn ah anmah pumpak an i zuam timi vialte zong kha mipi sin an chim tikah Zophei nu le pa zong tampi lawmhnak kha an nei timi kha ka hmuh. I tutan kan rak mi zong hin tlamtlinnak tampi kan hmu i Pathian thawng si. Pathian nih lam kan hruai, kan i tinhmi vialte tlamtling tein kan dih khawh i ka lawm ngai. Miphun sinah sehar bia na vun chim ko. Baya Cun media sin zong ah baya media pawl hi thawng nan kan thanh piak lengmang i kan i lawm ngai. Cu belte cu media fa tete pawl nih khin thawngpang dik lomi khi nan thanh pah lengmang i khi cu i relring u law ti ka duh ngai. Cun vei ah kan miphun sin ah cun chim ka duhmi cu atu hi Pathian nih a kan dawt, kan miphun biatak tein kan ṭhancho lio si. Atu hi kan miphun hi kan i thlen cuahmah lio si. Hi kan i thlen cuahmah lio ah hin vei ah chan nih a kan kaltak sual si ahcun kum 100 hrawng sal ah kan um ṭhan hnga. Cucaah cun sal ah kan um ṭhan nakhnga lo ding ah biatak tein a kan hruaitu CNF le politician lei kan pale pawl vialte an hnu hi zul khawh i zuam hna usih tiah nawlbu in ka bia ka donghter. Ka lawm. Lawmnak tampi kan nei. Ka lawm ve.